kere, si nos bai di akuerdo ku Coho, nos a kohe awa. Nos ta 6 aña mas leu, anto Dios sa unda nos lo ta pará. Tur hende lo haya bonchi pa kome, pero no tin galiña riba mesa mas. Pasobra no tin sèn. Coho no ta bai funshoná, mi ta kere e parlamento na Hulanda, ku a kambia drástiko, a ripará ku e kos ku nan ta hasiendo e abuso di igualidat ku e hendenan ku ta biba na Hulanda, Saba, Statius, Boneiru versus Aruba, Curaçao, Sint Maarten, ta diferente. Ta dos tipo di siudadano hulandes nos tin. Un ku ke manda, anto un ku ta manda. Anto, bo ta kuidou ku Coho. Ami ta kere, e gobièrnu mester bisa: "Luister mensen, Coho werkt niet zoals het is. Laten we het van de tafel afhalen. Laten we laga de TWO keda." Pasobra einan e gobièrnunan ta keda ku nan vinger op de pols. Pasobra nan ta kontrolando ainda kiko ta pasando. Anto nan tin un directe ruggespraak ku e staatssecretaris en of de desbetreffende minister di BZK. Coho bini, esei bai kambia. Nos por bisa: "No, no worry, no ta regla nada." Mevrouw Van Huffelen, bin Sint Maarten, Kòrsou, Aruba, dushi, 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 klap tur hende kondishonnan, tur kos ku era sekreto. Awe, el a sali na Kòrsou, because hasta ayera el a sali na Kòrsou, nos ta wardando pa e sali na Sint Maarten, pa nos sa presis ki kondishon ta, pero lokual nos mira na Kòrsou, mi ta suponiendo ta na Sint Maarten tambe, met een aanpassing hier of daar, pero Coho, zoals het was, zoals het zal worden, zal nooit werken. Nos tin ku siña pa tuma responsabilidatnan si, pa nos mes fayonan i nos gastonan, no gasta lokual bo no tin, pero no perhudiká e pais su chèns pa krese, pasobra bo ke plaka aki i bo no ke kondishonnan riba bo, òf bo no ke manera nan ta bisa na Sint Maarten, bo no ke higher supervision, ke men bo ta geven.